Moin an häerzlech wëllkomm zum zéngten a leschte Part vum AKDS. Dëse Part gëtt e bësse méi speziellen, d'Léit e bëssen d'Revue passéieren etc. Well mir maachen e bëssen Zäitfueren. An ech hunn e ganz liichten Opruff vun der fir no fir iech. Mir fueren elo eng Hei gesi nach Guys Hand Guys empfangen, kann ech awer näischt méi maachen, do haten se och gutt Funktiounen. Gëtt Time Trials, mir hunn de Knochi mat sengem Panzer, Knochenpanzerkaart. An wou Time Trial deen hei op der Streck ze Frex op Achterpiste. Let's go! Ja ja, déi Zäitfuergeschichten. Muss mer nach erakommen. Do gesitt der se, déi schéi Pfeiler, déi fancy Pfeiler, déi der schon op dem Thumbnail gesitt hutt. Allerweinsjes, dat ass Time Trial. Wann ee schlecht fiert. Wisou maan ech nach dëse Part? Ganz einfach, et ass en Opruff fir iech. Ech weisen iech elo um TL-Site, dat mir hei am Land all Landesrekorder, County Records a vu Mario Kart en général gesammelt hunn. An hei am Spill Mario Kart DS, wat am Fong bal jiddwereen doheem leien huet, hu mer bis elo just 3 Leit gehat, déi sech gemellt hu fir hir Zäiten ze posten. Ech hu schonn ufanks vum Part erzielt, vum Let's Play Projet erzielt, dat den Daryl e Bëff ass. An dësem Spill. Also wann der wëllt Landesrekorde hunn, da musst der iech gutt dru ginn. An ech mengen ech kann och eng Ausso maachen déi wäert iech ëmfale loosse, wann der wierklech packt sou zwou, dräi Zäite vum Daryl ze klaken, dann mengen ech kënnt der liewenslänglech um Gaming Café Sloppy Joes vu mir bezuelt kréien, well holy shit. Den Daryl ass een, ech mengen ass souguer an Top 100 vun der vun der Welt oder vun Europa mol sécher gewiescht. Dir gesitt hei och, et gëtt just e Schroom, dofir ass hei méi competitive am Fong wéi all aner Mario Kart Time Trial. Du weess net wéini s den asetz. Mir kucke lo op d'Zäit wou mer hei am Ziel komm sinn. Gëtt 1,28, esouguer 1,29 hu mer eis verkuckt. Den TLDKLP mécht dat. A da weisen ech iech, ech mir ginn hei eng Kéier zréck, voilà, do notze mer mol eng Kéier den Internetbrowser vun der Wii U. Richteg originelle Let's Play hei. Jo, dat ass anscheinend keen Update, dat wäert wuel de Mario Maker Update sinn, deen haut rauskomm ass. Voilà, mir kommen op den TL-Site, telux.gamersites.eu ass dat, an hei gesitt der dee komesche Site. Wou bass du hei gelant, steet do schonn als éischt, oh mäi Gott. An do gesitt der scho riets, wann der kuckt, all d'Logo vu Mario Kart, Super Mario Kart, Mario Kart 64, Super Circuit, Double Dash, DS, d'Wii, 7 an 8. Da kucke mer elo eng Kéier bei Mario Kart DS. Mir haten 1,29. Voilà, do de fancy Logo, deen ech eng Kéier gemaach hunn. Hei gesitt der d'Landesrekorde vu Mario Kart DS. Wéi gesot, mir hunn 1,29, den Daryl huet 1,18 gefuer deemools, eise Viza. An da gesitt der och nach déi bescht Ronnen, déi hunn ech elo net méi gekuckt gehat. Mee hei gesitt der se alleguer opgelëscht. Do, wann der déi eng Kéier geklak kritt, dann hutt der et hikrut. Also Gratulatioun, well hei gesitt der Viza, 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 Viza. An hei nach d'Retrostrecken, do steet nix aneschters. Hien ass de Man vum Time Trial, géif ech soen, aus dem Land. Geet hei virun. An hei ass dann dat, wat ech gär en Opruff maachen. Dir kritt et vläit net hin, den Daniel seng Zäiten ze kréien, ze klaken, besser gesot, mee Dir kritt awer bestëmmt hin, déi Courssen all ze maachen. Et sinn der 32, voilà, jo dach, 32 Courssen, an do an ee Ranking ze kommen. Vun hei sinn Rankings vu ganz Lëtzebuerg hu mer eng Kéier geplangt gehat, a mir hu just 3 Leit bis elo, wat ech wierklech schued fannen, well ech weess och vu ville Leit, déi bei tel sinn, déi huet 3 de Mario Kart DS doheem leien. Ech klicke lo mol eng Kéier zum Beispill op meng Zäit, well ech voilà eng nei Registerkart öffnen. Dumdidudum. Voilà, do muss mer lo hei viru klicken. Voilà, do gesitt der se. Wéi ech deemools gutt, muss mer e bëssen zréckrollen, esou. Dir gesitt, 1,21 sinn ech eng Kéier gefuer um um Nintendo DS. Do kritt der esou eng Tabell vu mir gemaach. Sou, nach eng Kéier eropscrollen, esou, esou gesitt der se. Do gesitt, leschten Update war am Joer 2012. Do hunn ech fir d'lescht Mal gehat, där ass wierklech intensiv getimetrialt. Wahrscheinlech war et och just en Update vun den Nimm. Well elo musse mer just kucken, elo esou geet dat erëm zréck. Voilà, wann der et wierklech, Dir hutt bestëmmt och Time-Trials, mee ech hoffen dëse Let's Play huet iech motivéiert fir Mario Kart DS erëm eng Kéier erauszepaken. Dann schéckt mer eng Email, voilà, mir man dat elo richteg fancy, schreift mer eng Email un déi doten Mail. De leschten Update, wéini gouf et deen? Am Joer 2015, jo dat war wahrscheinlech wëll ech alles zesummegeklaakt hunn. Dir hutt wierklech hei alles op engem Site an wann der elo en aner Mac hätt léiwer hutt, hei dir gesitt do, mir hunn se alleguerte wierklech. Opgelëscht. Hei weisen ech iech just wéi et deemools am AKV an eiser Glanzzäiten ausgesinn huet. Vum AKV, do geet d'Bild schonn net, dat hu mer gutt gemaach, gudden Kontroll hei. Dat sinn eis AKV-Spiller deemools gewiescht. Ech wär frou wéi Kichelchen, wa mer 10 Leit am AKS stoen hätten op d'mannst. Insbesonnesch duerch de Let's Play. Ech, dat war och mäi klengen Trick, dat ech dat gemaach hunn. Hei gesitt der mol wat mir nach esou alles spillen. Mir spillen och am AK8, mir spille Smash, mir spille Splatoon a mir spillen dat do, dat wichtegt Spill, wéi der gesinn. Hei gesi mer nach wéivill Leit dee Site hei benotzen. Ups, gi mer erop, haut mécht mer Spaass hei hin an hier ze scrollen. 7, 7! An am Mount waren der 19 drop, mir sinn drëtten Dag vum Mount. Insgesamt 62.000 Visiteuren huet dee Site hei gehat. Dat ass ee Site, deen ass vläit bësse méi onbekannt. Do kann nach VGLU Schleichwerbung maachen. Kuck, gitt op de Gaming Café, do, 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 dohinner klicken, do gesitt der alles wat dat ass. Do ass nach eise Facebook-Site. Do, wa mer schonn dobäi sinn, huet bestëmmt kee vun iech et gemaach. Ech ginn hei nach CVs uklicken. Do gesi mer déi och. Hei, esou vill CVs hu mer am Ganze gespillt. Hei ass Mario Kart Wii, dat war wierklech eise Glanz. Do hu mer mëttlerweil Rocket League. Da gi mer hei nach bei aner Resultater vu restleche Games kucken. Hei ass Mario Kart DS, déi gutt al Zäiten. Ech kréien, kréien, ech kréien se alleguer drop. Voilà, sou maache mer dat. Voilà, do gesitt der se. Mir sinn CWs mat deem Spill hei gefuer. Dat waren nach Zäiten. Do gesitt och puermol deen nämmlechten Numm. Hei ass vu menger Säit aus gewiescht den One v One, Leader géint Leader war dat deemools nach. Hei sinn ech och eng Kéier One v One gefuer. 4 Nullen gebeetscht wuertwiertlech. Jo. Dat wollt ech iech weisen an mir maachen nach eng Course elo natierlech, wou ech elo schwätzen iwwert den iwwert dëse Let's Play. Et ass wéi gesot mäin éischte Projet gewiescht. Mir huelen den Todd als Ofschloss. Mir fueren eng Ronn mam Trakter. Mir ginn op Mumuweide, Kumuweide. Mir ginn d'Kéi erëm eranhuelen mam Trakter. Dat ass mäin éischte Projet gewiescht. Ech hoffen et huet iech gefall. Wann der Kritiken hutt, wat net gutt war, wat der besser wéilt gesinn fir aner Projeten, sot mer Bescheed. Voilà, ech snake elo hei net méi. Ech maache just, ech sinn net do, ech si frou wéi Kichelcher. Ech ka mam Trakter fueren. Ech hunn mäin eegenen Trakter krut. Dir gesitt hei och déi Feiler, déi wiessele schéin of. Sou Speed, okay, Speed, Speed. Hallo Maulef, ouch. Maulef, du hues mer wéi gedoen. An hei hu mer 3 Shrooms, gesinn ech grad. Holy shit. Ah, lo gesinn ech et, dass wann s de en Toad hues, hues de 3 Shrooms. Wosst der dat schonn? Klengen Insider dann. Da wësst, dann hutt der schonn en Tipp, wéi der iech d'Time Trial uleet. Well ech mengen den Daryl, ech weess net, ob den Daryl dat do wosst. Wahrscheinlech. Kann e mer dann an d'Kommentarer schreiwen, wann der dat hei eng Kéier kuckt. Dem awer gedrift. Mir si frou wéi Kichelchen, de Let's Play ass geschwë fäerdeg, ech muss net méi ophuelen, ech muss keng Let's Play méi kucke vum AKTS, ech muss net méi un eis scheiss glawen. Den Toady. Dann kënnt der dat jo wierklech austesten, dat ass elo fir d'éischt Kéier wou ech dat hei gesinn, well ech Toad ni gewielt hunn. Wat mer um Let's Play hei ech hunn wierklech flott fonnt, och vun ärer Säit aus. Ech hunn bal all Part 50 mol Klick krut, woumat ech ni gerechent hunn. Ech si mat deem Projet hei eragaangen, ech hu geduecht, oh 5, 10 Klicks an da sinn d'Parts, da si se als gutt ofgestempelt. Et sinn deelweis iwwer 50, verschiddener gi scho Richtung 100, vläit mat der Zäit kommt et souguer nach méi. Sou, dofir iech villmools Merci, dat der mer do alles mat ugekuckt hunn, meng Fails mat ugekuckt hunn, vläit matgefiebert hutt, einfach déi gutt al Memories erëm ausgepaakt hutt. Et war wierklech dowäert. Mäin, et war wéi gesot mäin Dram, dat hei eng Kéier ze Let's Playen. Natierlech leider net méi sou gutt wéi deemools, jong a knackeg mer waren. Den Takter, jump, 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 mécht mer Spaass wéi gesot, jo. Eng Kéier insbesonnesch Merci un all déi Leit déi un Kommentare geschriwwen hunn, dat ass haaptsächlech den Eric, de Blackstar, de Sam huet och geschriww, de Chris huet geschriww, de Joé huet ëmmer och an de Let an de Parts geschwat dovunner, den de Gilles huet och eng Kéier dovunner getrollt. Fir déi Leit, ech hoffen se si frou dat ech se gewidmet hunn, fir déi aner Leit déi ech net gewidmet hunn, da deet mer leed. Wann der wëllt gewidmet ginn, da sot mer eng Kéier Bescheed. Et kommen nach Let's Play Projeten, kënnt och dës Joer schonn eng Kéier Mario Kart Let's Play erëm eraus vu mir, do sinn ech, kënnt der gespaant sinn. Lo fir den Ufank wollt ech dat hei maachen, mir fueren an d'Zil an da verabschide mer eis och. Ech soen iech vill villmools Merci fir dat der déi 10 Parts hei dobäi waart. Déi nächst Projeten kommen. Mëtt Juli ginn se annoncéiert. Bis dohinner ginn nach déi aner Projets erëm zougemaach. Décken décke Merci fir d'Kucken an ech hoffen mir gesinn eis eng Kéier um Gaming Café, dat een zesumme kann eng Ronn Mario Kart Dash spillen. Dir maacht mer e grousse Gefale wann der Mark HTS och Time Trials, wann ech schonn op mannst 3, 4 Leit dovunner motivéiert kritt fir dat ze maachen, wär ech dankbar. Wéi gesot, ech si raus hei aus dësem Projet. Bis bei engem aner Projet dann. Merci, merci fir d'Kucken. Ciao.